Tervist! Meil on valimised. See on väga põnev aeg. Lubadused on hakanud tulema sisse uksest ja aknast ja välja on ilmunud erakonna logoga kommid, helkurid, pastakad, kalendrid. Kusjuures aastal 2005 läks käiku isegi üks kurikuulus kohuke, mille polnud mitte ühegi erakonnaga kohe kindlasti mitte mingisugus seost. Kuigi üks kampaania autorites 16 aastat hiljem ütles, et oli ikka küll. Aga see on suge legendaarne lugu, et see väärib eraldi dokumentaalfilmi. Valimiskampaaniad käivad täie hooga, mis tähendab seda, et poliitikud tahavad saada just nimelt sinu häält ja et seda saavutada, selleks on tervet 101 erinevat võimalust. Valimistel on oluline kinni pidada Eesti Vabariigi seadustest. See ei üllata ilmselt mitte kedagi, ma vähemalt sügavalt loodan. Aga lisaks sellele on vaja kinni pidada ka valimiste heast tavast. Ja nüüd on oluline mainida, et aastal 2009, kui Vabaühenduste Liit valimiste headava kirja pani, kirjutasid sellele alla pea kõik toonased erakonnad. Nüüd, seda valimiste head tava saab rikkuda tegelikult mitut moodi. See võib olla täiesti ilmselge rikkumine. Näiteks, kui keegi ehitab üles tervema kampaania, näiteks rahva hirmutamisele. Aga seda saab teha ka filigraansemalt. Niimoodi, et kõik tundub isegi täiesti normaalne, et kui natukene asja süveneda ja pisut analüüsida, siis võib ilmneda, et tegelikult on asi ikka päris nõme. Näiteks, kultuuriminister Piret Hartman otsustas töötada nädal aega Ida-Virumaal ja selle samu eesmärk olevat, et innustada arutelusid ja edendada elu Ida-Virumaal. Täiega lahe mõte. Mõelge ise, Piret Hartman tahab edendada elu Ida-Virumaal nii väga, et ta läheb sinna tööle tervelt nädalaks ajaks. See on nii väga pikk aeg. Jumal tänatud, et meil valimised tulevad, sest et ega muidu poliitikud tule ülejäänud Eesti tegelikult ju meelde ei tulegi. Tegelikult ma leian üldse, et nagu sellise asjaga peaks tegelema pigem mõne erakonna esinumber, kes hirmsasti tahaks saada seal hääli. Ja noh, tuleb välja, et Piret Hartman on Ida-Virumaal sotside esinumber. Kes on, ma kordan, ta on minister, kes töötab nüüd Ida-Virumaal, ehk siis oma valimisringkonnas. Nüüd võibolla tekib vaatajal küsimus, kas see tähendab seda, et ministeeriumi raha kasutatakse valimiskampaani tegemiseks? Just nimelt! Aga ärge muretsege, sest et kõik on juriidiliselt korrektne. Ja tegelikult on Ida-Virumaale see ka väga kasulik, et eestlased kord 4 aasta jooksul lähevad kohale ja näitavad, et regiooni areng on meile väga oluline. Kuigi seda ainult valimispäevani. Pärnumaal ei ole lood sugugi paremad. Peep Peterson, kes on sealne sotside esinumber, avastas järsku, et just nüüd on õige aeg saada kokku sealsete koolijuhtidega, et rääkida nendega e-sigarettidest. Lisaks külastab Peterson erinevaid üritusi, vaat et tihedamini kui linnapea ja loomulikult saadi koos erakonna kaasastega kokku ka kohalike ettevõtjatega, sest et on vaja lahata majandusküsimusi ja vaadata koos tulevikku. Nüüd te võibolla küsite jälle, et kas see tähendab seda, et ministeeriumi raha kasutatakse valimiskampaania tegemiseks? Noh, teate mis, rahast rääkides. Uued uudised sai maha erilise šedöövriga, kui avaldati lugu sellest, kuidas Eesti 200 kandideeriva Johanna-Maria Lehtme juhitud MTÜ Slava Ukraini maksab oma töötajatele 4600 euros kuu palka. Olgugi, et praeguseks on see vale info ümber lükatud, siis uudis on endiselt uute uudiste portaalis leitav ja parandusi seal ka tehtud ei ole. Nüüd siin kohal oleks paslik ära märkida, et erakondade häälekandjad ei kuulu Eesti meediaettevõtete liitu, mis kohustab neid jälgima ajakirjanduseetika koodeksit. Mida see kõik tähendab? Noh, lihtsalt maakeeles seda, et neil pole ajakirjandusega absoluutselt mitte mingisugust pistmist. Ja nüüd, et inimestele ei jääks halb maitse suhu, et ma nüüd EKRE suunas natukene kriitikat tegin, siis nüüd on see aeg, et ma kiidan neid. Nimelt on erakond näidanud välja erakordset sallivust, lubades enda ridadesse inimese, kes isegi ei esinda nende seisukohti. Üks kõik, mida taga ei arva suhetest Venemaaga. Minu arust on see väga progressiivne. Tubli. Jah, mul endal tekivad võibolla teatud mingid küsimused, aga eks nad ise teavad, kuidas Eestit päästa. Ma soovitan teil kõigil, käige lahtiste silmadega ringi, märgake valimiste head avarikkumist. Ja ma saan aru, see ei ole tegelikult lihte. Minu naine ütleb mulle ka, et Märt, käi lahtiste silmadega ringi, kui sa poodi lähed. Ja mulle jääb alati midagi ostmata. Järgmise korrani.